rianṭuantu dihlak caah Khrihfabu nih thla na kan campiak ni a si. Thla kan campiaktu Khrihfabu nan cungah kan lung aa lawm tuk. Pathian le Khrihfabu nan caah pumpek ding tluk in kan i pumpek khawh lonak, ṭuan ding zat in kan ṭuan khawh lonak le kan chambaunak vialte kan ngaithiam hram u tiah hika hmun tein hun chim ka duh. Pathian le Khrihfabu caah fak deuh in kan ṭuan khawhnak caah le kan i pumpek khawhnak hnga hmual ngei chinchin in hmaifong in Khrihfabu caah Pathian caah thazaang kan chuah khawhnak hnga nihin thla na kan campiak bantukin hmailei zongah pehzulh in thla kan campiak u law kan hnulei tein thlacamnak he kan dirkamh zungzal u tiah Bawi Khrih min in sawm chih kaan duh hna. Nithaizing zinglei kan i pumhnak hi kan Khrihfabu i kan pale pawl officer nih caan an hman i a ṭha tuk i thazaang kan la tuk hringhran. Zanlei sang zong nanmah nih hmang rih ko ngat u, caan kan in pek dih ko hna lai tiah kan ti hna natein van i nolh ṭhan cu ṭha ti lai lo tiah an ti. Kan tha a nuam taktak. Khrihfabu chung i caantling rianṭuantu tha nan kan pek i Pathian bia in thazaang nan kan peknak, thlacamnak thazaang nan kan peknak kan hmuh tikah kan i lawm taktak ti hi vun nolh lo awk a ṭha lo, kan i lawm taktak ti kha von chim ṭhan ka duh. Tu zarh hi vawlei huap in kan zoh a si ahcun Ukraine ral, Russia nih Ukraine a tukmi thawngpang nakin vawlei ah media fak deuh tein a hun langmi cu February ni ruk cacawn nikhat ni kha Makhazan ṭim i 7.8 magnitude lihninhnak tha 7.8 a ṭhawngmi nih Turkey le Syria ram a denmi hna kong kha a si. Zanṭim an ih lio ah a den ciammam hna i nizan tiang ah khan Turkey ram mi minung thong 20,213, Syria rammi minung 3553 ram hnih minung fonh ah 23,766 an thi cang, an nunnak a liam. Turkey ah minung thong sawm si le thong sarih leng le Syria minung 2,300 leng nih zapi fonh ah thong 80 leng nih hliamma fak piin an tuar i sii-inn ah thlopbul in caan an hman lio a si. Hi lio caan ah hin an ram sizung hna ah an theih bikmi au thawng cu ka fanu khoika dah a um, ka fapa khoika dah a um, ka nu ka hmu lo ee, ka pa ka hmu lo ee, ka dawtmi kha khoika dah a um hnga ti i ṭah ai hramnak au thawng nih hin Syria le Turkey sizung cu a thilh lio caan a si. Minung nunnak chanhnak ding ca pum aa pemi thong sarih le zariat tluk nih hin rian an ṭuan i tutiang chanhchuahnak rian pehzulh in an ṭuan cuahmah. Suimilam 72 chungah hin cun kan chanh khawh hna cu a nung in bawmh khawhmi an um lai ti hi mifim pawl ruahnak a si. Suimilam 72 a hun luan hnuah lungdong deuh in an hun um cang i cu lio caan ah cun Lebanon le Syria i michanhtu bu nih suimilam 110 hnuah minung pathum a nung in an nunnak an hun chanh khawh hna. Cutikah cun an lung aa lawm tuk i vawlei ah thawngpang thanhnak lei ah a felfai ngaingaimi bochan awk tlak a simi Al Jazeera timi thawngthanhnak ah khan Pathian cu a lianngan tuk. God is great tiah Pathian an thangṭhat lio zukcawlpi kha news ah khan an langhter. Vawleicung news ah hin lunglawmhnak kong le Pathian cu a lianngan tuk, Pathian cu a ṭha tuk timi pawl hi an ngeih duhmi le an hmuh duhmi a si lo. Sihmanhsehlaw tuten ah hin ruah lo piin vawleipi theih in Al Jazeera News ahcun God is great. Pathian cu a lianngan tuk hringhran timi Pathian an thangṭhatnak zukcawlpi kha an hun langhter ve. Nihin ni ah chim ka duhmi cu kan unau, kan minung hawi hna caah hin kanmah kongah kan ram kongah lungrethei tuk in thla kan cam lio caan ah kan unau, kan minung hawi hna caah thlacam kha pehzulh in thlacam rih ko hna usih, philh hna hlah usih ti kha van chim tak ka duhmi a si. Kan cathiang kan relmi chung te ah khan kan lut hna lai. Atu kan cathiang relmi te kha Matthai thawngṭha dal 11 caang 20 le caang kuanak hoi hna hi cu Ngaihchiatnak kan ton caan ah, thihlohnak kan ton caan ah, lungrethei tuk in khuaruahhar vansang au in kan um lio caan ah thazaang kan i peknak le kanmah zong nih thazaang lak dingin kan kau i kan rel hmasa zungzalmi Baibal Cathiang a si. A ruang cu kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim i a kaa chung chuak a bia kha a si. Hi chungah hin ka hun relmi te kha 29nak zawn ka rel. Hi 29nak ah hin a biapi ngaingaimi bia pawl an um. Cuka kan hmuh khawhmi cu Jesuh thinlung a si. Thawngṭha cauk hi ukli Matthai, Marka, Luka, John tiah a um i a dal in dal 80 le dal kua a um. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thinlung he pehtlai in amah nih a chimnak hmun hi hika zawn te hi a si tiah an chim. Dan Orland nih cun Jesuh Khrih a thinlung langhtertu ding caah Jesuh Khrih hrimhrim nih biafang pahnih te a thim i a langhternak Baibal cacang a si tiah a ti. A hmanmi biafang cu nunnem le mitoidor timi biafang pahnih te kha a hman. Dr. Strait nih kan missionary nih a lehmi Biakam Thar Baibal cauk te ah khan anih nih cun lungnem le toidormi tiah a hman ve. Kan Baibal nih hin thinlung tiah a hmanmi pawl hi Kan zoh ṭhan tikah thinlung, thinlung tiin a hmanmi biafang pawl ah hin tuarinnak, feeling kan timi, khansa chiat timi nak nak khin a thuk deuhmi biafang a si. Minung pakhat i a nunnak chak a tlaitu Minung pakhat i a cawlcanghnak le a tuahsernak le a chimrelnak le a khuaruahnak vialte a tlaitu, a mawngtu, chunglei sinak muru a langhtertu, langhter a duh tikah khan thinlung timi biafang hi a hman ti hi kan Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn ah hin Matthai thawngṭha dal 11 caang 20 le caang kuanak zawn i nunnem le mitoidor tiah a hmanmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a Pa i tinhmi rian a ṭuannak ah a nunchak a mawngtu a nun a mawngtu a lungput a thinlung muru a si tiah hika zawn hi kan hmuh khawhmi a si. Pakhatnak ah a hmanmi biafang cu nunnem ti si. Hi biafang hi amah Greek holh hram in cun praus ti si i Biakam Thar ah hin hmun li te ah hmuh khawh a si mi hi biafang te hi. Cu hmuh khawhmi hna cu a rel cun ka rel te lai lo. Mathai thawngṭha dal nga caang nganak i nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak kha a tlinter lai timi kha a si. 11 29 atu ka relmi le 21 panga cun Peter cakuat pakhat dal thum caang linak pawl ah hin kan hmuh khawhmi a si. Hi Baibal cacang pawl ah khan a langhtermi le a fiantermi cu minun nemmi cu lunglawmmi an si a ti. Cun minun nemmi cu puarhrannak teitu an si a ti. Cun minun nemmi cu Pathian mithmuh ah a sung bikmi an si timi kha a langhtermi kan hmuh khawh. Hi biafang nih a huapmi a chungmuru ah a langmi cu thinlung put a picalmi asilole mi a theithiamtu asilole minung hawi chambaunak kha a pompiak thiamtu ti khi a chungmuru ah sullam ah a um tiah Baibal thiamsang pawl nih an hmuhmi a si. Cucaah cun Dan Ortland nih cun hi nunnem timi praos timi hmanthlak hi a fiang bik in khin hei langhter u tiah ti u selaw kei nih cu hin tihin ka langhter hnga a ti. Kutdong in mi a sawhtu si loin Kut pahnih sam in mi mithmai panh tein a dongtu mi khi khi a hmanthlak cu a si hnga tiah a ti. A fiang ngai ko lai tiah ka ruah. Kut pahnih samh bu in mithmai panh tein mi a dongtu cu hmanthlak a ngeimi a si ti hi a chim. Kan relmi Johan Thawngṭha dal ruk caang sum ta caang 30 le caang sarihnak ah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thinlung put kha a si ve. A chimmi cu ka pa nih ka sinah a ratpimi paohpaoh hi Ka pa nih a ka pekmi paohpaoh cu ka sinah an ra lai i ka sin i a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lai lo tiah a timi kha a si. Ahohmanh ka dawn hna lai lo timi hi Jesuh a muisam a si an ti. Mah kong he pehtlai in hin hi Baibal cacang hi Khrihfa zumtu pale hna lakah a uar biktu le a duh biktu cu John Bunyan a si. Ca a ṭialmi lakah nihin ni tiangah thlarau thazaang laknak ah an hmanmi cu Khrihfa Pathian biak khualtlawnnak timi Christian pilgrimage timi kha a si. Khrihfa mi hna hi vawlei ah kan nun tikah hin a nungmi Pathian a kan sertu le a kan dawtu, a kan khamhtu le a kan tlanhtu Pathian kan hei fuh i kan hei pan i kan ton khawh i a sin kan phak khawhnak ding caah nifatin hi amah Pathian biak dingah khual a tlawngmi kan si timi kha a cauk ah a ṭialmi a si. Cu ahcun a chimmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmanthlak kong kha a chim. Khrihfa mi hna kan khual tlawnnak lamtluan ah hin minung tampi kan um a ti. Mi cheukhat nih an chimmi cu Bawipa kei cu ka sualnak a ngan tuk hringhran tiah an chim lio ah khan Jesuh nih a timi cu ka sinah ra ko kaan hnong lai lo tiah Jesuh nih a leh hna ti. Bawipa kei cu nifatin ka nunnak ah dakaw nangmah na duhnak ka tuah khawh lo lawng si lo Satan a duhnak khi dakaw ka tuah lengmang cu tiah na ti zongah khan Ka dawtnak vel chungah naa tlum ko. Ka sinah rak ra tiah mithmai panh tein Jesuh nih khan donnak bia a chim peng ko a ti. Bawipa kei cu Ka minung hawi hna sinah hin lenglang in ṭhatlonak ka tuahmi lawng si lo thinlung khuaruahnak le chunglei in ruahnak ṭhalo he an caah khuaṭhalo ruahnak he a khatmi ka si ti duhfah hakkauhnak he khua a ruatmi ka si ti fuhpanh lio zongah khan a ti. Jesuh Khrih nih cun rak ra ko ka caah nangmah hi misunglawi bik na si tiah a kan don ṭhiamṭhiam a ti. Vawlei cungah hin nangmah lei kap i na sualnak, na palhnak, na tlamtlin lonak, na chambaunak vialte le Pathian hmaika le minung hmaika le sermi thil vialte hmaika i phuhrung in na umnak vialte hna kha Jesuh Khrih sinah zeitluk in na chim len zongah Jesuh dawtnak innka kha a kharter khotu pakhat hmanh an um lo. Jesuh sin kal dingah zei bantuk a cawngpiah chiat hmanh ṭhatlonak vialte lak i ṭhatlonak bik hmanh kha na chim zongah Jesuh dawtnak innka cu aa khar kho lo. Ka fa rak ra ko. Ka sinah daihnak a um. Ka sinah dinhnak a um tiah aa hung pengmi Jesuh thinlung innka a si. Ni thaizing zongah thawngṭha Pu No Kio nih a kan chimh. Pathian dawtnak nih a ngaihthiam khawh lomi a um lo a ti. A ṭha tuk. Pathian dawtnak chungah Pathian dawtnak thinlung innka chungah aa tlum lomi pakhat hmanh kan um lo ti philh hna hlah usih. A biapimi belte cu kannih cu Pathian sinah kan phak hlan tiang nikhat ah kar khat lengmang kar hlang in khual a tlawng ding kan si caah na dirnak hmun belte ah dir hlah. Na sining te he Bawipa kha panh ko, nikhat ah kar khat tal kar ko. Bawipa dawtnak innka na ca a zungzal in aa hung ko ti hi hika zawn ah hin hun langhter ta ka duhmi a si. A pahnihnak cu mitoidor timi biafang te kha a si. Holh hram ahcun tapenos a ti i Biakam Thar ah hin hmun riat ah a hman hmuh khawh rel khawh a si. Ka chim ti lai lo. Cu hmun riat a langhtermi cu phun thum in a langhter. A phun khatnak cu zatlang nun ah santlai lomi, zatlang nun ah minauta, zatlang nun ah lungdongmi pawl khi ma khi atu i tapenos timi nih cun a huap an ti. Minung hawi he nun kan i hrawmnak vawlei kan nun zatlang nun ah khan santlai lomi, minauta, lungdongmi kha vialte kha a huap an ti. A pahnihnak cu ziaza lei ah khin Khrih sal bantukin aa toidormi tinak si an ti. Ziaza lei ah hin Khrih sal bantukin aa toidormi ti kha a langhter ti si. A pathumnak cu thinlung lei kap a si i cu thinlung ah aa toidormi asinain hika zawn ah hin a muru te ah an chimmi ah minung nunnak ah sullam a ngei tuk tiah catialtu nih a charmi cu thinlung in aa toidormi kan ti tikah hin i titernak a ngei lomi ti khi a sawh ti. Nan theihthiam ko lai ti i titernak a ngei lomi khi a sawh ti. Hansawng hmuh velhle lenglei i dawh ngai in ṭamhnak si loin chunglei i sining te he umnak kha a langhtermi a si i i titernak a ngei lomi a si. Asilole sining loin i siter a hmang lomi ti khi a sawh hoi a ti. Sining loin i siter a hmang lomi ti kha a sawh e ti si. Cu biafang hna pathum chungah a biapi ngai in hika zawn ah hin kan hmuhmi cu thinlung in i toidormi, aa toidormi sinak, i titernak a ngei lomi sinak, sining loin i siter a hmang lomi sinak pawl kha a sawhmi a si ti si. Hi biafang nih hin a huapmi cu zatlang nun ah tlumtla tein nun a thiammi asilole mi zapi nih pehtlaih khawhmi ti khi a chim duhmi a si a ti. Cucaah cun Gentle and Lowly timi cauk chungah khan Dan Orland nih hi hmanthlakpi hi hitihin a chim. Jesuh Khrih hi vawlei tuanbia ah naih a fawi bikmi minung a si. Fuhpanh a fawi bikmi minung a si. Cun pehtlaihnak tuah a fawi bikmi a si ee, a ti. Zei bantuk minung hmanh nih zalong tein, serem tein, zeitik caan paoh ah khuazeika hmun paoh ah khan pehtlaih khawhmi, naih khawhmi, fuhpanh khawhmi Jesuh a si a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Naa lawm tuk lio zongah na pehtlaih khawh, na fuhpanh khawh. Na ngaihchiat na lungretheih tuk lio zongah na pehtlaih, na fuhpanh khawh. Sual phrung in kan um lio caan zongah kan pehtlaih khawh, kan fuhpanh khawh. Zeitik caan paoh ah kan pehtlaih, kan fuh, kan panh tikah a kan hnong lotu Pathian a si a ti. Hi hmanthlak kong he pehtlai in hin tuanbia pakhat te hun chim ta ka duhmi cu Horos timi hi biafang pakhat a um i cucu anmah Thrace timi pennak chung i khuate pakhat ah lam phun khat a si an ti. Mino pawl ca cawn awk ṭha ngaimi si mu. Zei bantuk lam dah si tiah cun nupi ṭhit va ngeihnak a um tikah Nupi ṭhit puai a dih le cangka te khin zanlei sang a si cang, zanriah ei aa lim cang. Cu tikah nupi ṭhi tlangval pa nih khan an nu kha a sawm i mi zapi hmaiah lam a thiam thiam lo kha a biapi lo. Amah kha a lampi dingmi a zulh khawhnak ding caah timhcia tein rak ummi a si. A kut kha a tlaih i duhsa tein hmai ah kar khat, kar khat, hnulei ah kar khat ti i slow dance kan timi kha mah kha a chuahnak si ti si. Mah bantuk lam ding ah khan cun zeidah a hau ti ahcun an kut kha an i tlaih ve hrimhrim a hau. Slow dance nan lam bal ko lo maw mino pawl? Ah mino chan ah hin cun nan lam rih lo kho men. Hika hin ku Mawi te pa te chan hika hin ku Di pa te chan ah hin an lam tiah ka theih keimah cu. I kanmah chan zong ah kan lam ve. Hika khin chaklei sang ah chaklei kam ah vei ani mi pawl kha a lam mi an si. Slow dance kan lam ahcun a zeiti si hmanh ah kut i tlaih a hau. Cu dih hnu ahcun kan pum le kan pum te kha aa tong a hau. Cun zei si kan tairi te hin kan kengri te khan pakhat lawng nih kuh ngah lo, pahnih nih kuh a hau. Cuticun duhsa tein i ṭhial hniahmah si. Mithi Pu Van holh in cun lam cu a do in do ding si a ti i tlo a ngah lo, amah le a sining tein do i lam ciahmah mi te khi slow dance a si. Mikhi slow dance lam khawhnak ding caah a biapi ngaimi thil a ummi cucu duhsah tein lam a hau. Cu dih hnu ahcun simple maw aho paoh nih thiam khawhmi zulh khawhmi phun te khin lam hau an ti. A pathumnak cu approachable pakhat le pakhat i pehtlaih lo a ngah lo i naihniam tein i pehtlaih khawhnak tling te ngeimi si tu kha a hau i cun connectable fek tein i pehtlaihnak kha a um khawh a hau. Cu dih hnu ahcun cu lam cu tlam a tling kho ti si. Chim duhmi cu atu i Mi toidor kan timi muisam ah hin zeidah a cuang tiah cun zeitik caan poah ah pehtlaih khawhmi, khuazeika hmun poah ah pehtlaih khawhmi ti kha a muisam cu a si ti si. Mah kong he pehtlai in Saint Francis of Assisi an ti i atu Vatican City ah a ṭhumi Pope Francis i a min Francis timi an laknak hi atu ka chimmi Assisi khuami mithiang Francis min kha a si. Amah hi a nu le pa cu mirum taktak an si. Mi ngei taktak an si. An ram ah mi minthang an si. Sihmanhsehlaw Francis kha Pathian dawtnak thei in Pathian rian thiang ṭuan seh ti kha a duh tuk hringhran. Cu bantukin a pa nih a timhtuah lio ah hin Francis hi a ngaihchia tuk a lungfak tuk an ti. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak a hun theih ciammam hnu ah khan anih cu Pathian duhnak tuah kha a kawl i cuticun nunnak caan a hmangmi si. Voikhat cu a hawipa he ram ah ramlak ah khan Pathian bia cawn, Pathian bia chim phuan ah khan khual an tlawng i cu khual an tlawnnak ah cun chuncaw an kawl i cu chuncaw an kawlnak ah cun changreu car hlum khat te khi an rak pek hna ti si. Cu changreu te cu aa put aa put i a hawipa kha khah tithiang din ding cun ṭhutnak hmun ṭha kan kawl lai i hmunkhat te ah kan ei ṭi lai tiah a ti an ti. Tlawmpal an kal ah khin cerhti thiangte a putmi a hmuh i a pawngah lungpher ṭha ngaimi kha a hmuh i cu lio ah cun Francis nih a chimmi cu ka kawi hi changreu le hi cerhti thiangte hi le hi tluk lungpher ṭha a hmang ding ah hin kan i tlak lo eh Bawipa a ṭha tuk tiah khan a chim lengmang ti si. A hawipa a thinhung na chim tam tuk zeitindah sifak lengmang in a thawmi rawl zong si lo tiah a ti i a zai ti si. Francis nih a timi cu zohhmanh cerhtiput thiangte Bawipa nih nangmah le keimah thazaang chuahnak tel lo tein a kan pek. Hi tluk in lung cabuai ṭha nangmah le keimah sobul i lak i den hau lo tein a kan petu Pathian hi zeitluk in dah a ṭhat tiah a ti i cuticun an kawi fate cun Pathian thangṭhat in chuncaw an ei ti si. Chim duhmi cu hika zawn ah hin Pathian caah Pathian dawtnak, Pathian ṭhatnak relnak ding caah a thinlung hi a zungzal in aa hung tiah an timi Francis kha ka chim duhmi a si. Nihin ni ah dawtmi nulepa u le nau hna, Khrihfabu chung i nun kan i hrawmnak ah siseh, sang le veng i nun kan i hrawmnak ah siseh, innchungkhar khar cingla rualchan nun kan i hrawmnak ah siseh, kan pawngkam minung hawi hna he nun kan i hrawmnak ah hin tulio caan ah a biapi tukmi cu Jesuh thinlung put he nun kan i hrawm a herh ko. Jesuh thinlung put he nun kan i hrawm thiam hna si ahcun vawlei nih a chuahpimi harnak chungah hin Pathian dawtnak le ṭhatnak rel bu in amah Pathian thangṭhat bu in nikhat hnu nikhat kar kan hlang lai i Bawipa nih a kan tinhpiakmi lawmhnak ni chungah kan zapi Pathian thangṭhat bun kan phan ṭi ko hna lai ti hi ruahchannak le zumhnak he kaa hlang ko hna usih tiah Pathian bia sawm kaan duhmi hna a si. Jesuh thinlung put he nun i hrawm bu in hmai ah ralṭha tein kaa hlang ko hna usih. Pathian nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak hram seh.